Niewdzięczny. Szukałeś wzroku mego. Teraz go unikasz. Szukałeś rozmów ze mną. Dziś muszę zamykać, jakby w słowach, we wzroku mym była trucizna. Dobrze mi tak. Wiedziałam, kto jesteś. Mężczyzna. Nie znając kokieteli, nie chciałam cię dręczyć. Uszczęśliwiłam. Tak, żeś umiał mnie zawdzięczyć. Triumf nad miękkim sercem serce twe zatwardził. Że się zdobył zbyt łacno, zbyt prędkość nim zgadzi. Dobrze mi tak, lecz straszną nauczona drogą wierz mi, iż więcej niż ty gardzę samą sobą. Elimeno, dal Bóg, nie twarde mam serce, ani ciebie unikam przez zgardę, ale uważno sama, wszak nas widzą, śledzą. Czyż można tak otwarcie? Coż ludzie powiedzą? Wszak to nie przyswoicie. To dar Bóg jest grzechem. To grzechu niewiniątko, poranek. Ja, będąc kobietą, jeśli z miłości nie dbam, choćby mnie odkryto, choćby mnie osłabiono. A ty? Ty, mężczyzna, cóż szkodzi z was, któremu kiedyś jej przyznasz, mam was z 10. Razem. Kochankami. Mów prawdę. Chcesz mnie rzucić? Zalałaś się, Telimeno. Cóż by świat mówił o człowieku, który by teraz, w moim wieku, zdrów żył na wsi, kochał się? Kiedy tyle młodzi, tylu żonatych, od żon, od dzieci uchodzi, za granicę, pod znaki narodowe wierzy, choćbym chciał zostać, czy to ode mnie zależy? Ojciec mnie testamentem kazał, abym służył wojsku polsku. Teraz stryj ten rozkaz powtórzy. Jutro jadę. Zrobiłem już postanowienie, dali Bóg, Telimeno i uznamy. Tego się spodziewałam, kochasz mnie więc, żyj już, bo dziś miałam w nim własną ręką skrócić. Gdy mnie kochasz, mój drogi, czyż możesz mnie rzucić? Tobie oddałam serce, oddałam ci majątek, rozmą wszędzie, każdy świata kochny będzie mnie z tobą miły. Znajdź przy pustyni miłość. Wierzaj mi, nowy rozkoszy czyni. Czy zrozumiał, brawa? Ja sam, będąc prostym człowiekiem, włóczysz się tam za mną? Czy markietankę? My się wierzę. Nie, nigdy! Ja żenić się teraz nie mam zgoła zamiaru. Nie kocha cię. Fraszki, dajmy pokój. Proszę cię, moja droga, rozmyśl się, uspokój. Ja jestem tobie wdzięczny, ale niepodobna żenić się. Kochajmy się, ale tak z osobna. Tego chciałam. Ha. Języku smoż w serce jaszczucze. To nic, żem tobą zajęta wzgadziła asesora, hrabie, rejenta. Żeś mnie uwiódł i teraz porzucił sierotę. To nic! Jesteś mężczyzną. Znam naszą niecnotę. Wiem, że jak inni, tak ty mógłbyś wiarę złamać, lecz nie przypuszczałam, że tak podle umiesz kłamać. Nie słuchałam pod drzwiami stryja, więc to dziecko, Sosia, wpadła ci w oko i na nią dla dziecko dybiesz. Zaledwieś jedno nieszczęsną oszukał, a już jesteś pod nim okiem nowych ofiar szukał. Udzielę. Lecz cię doścignął moje przekleństwo. Wydam światu twoje bezeceństwa. Twoje sztuki już nie zwiodą innych, jak mnie zwiodły. Lecz gardzę tobą. Jesteś kłamca, człowiek podły. Na obelgę śmiertelną dał uszu szlachcica, której żaden nigdy nie słyszał w soplicach. Zadrżał Tadeusz. Twarz mu pobladła jak trupia. Duchnął przy nogą, usta przyciął przy rzeku. Głupia.